Muy buenos días mis amiguitos, les saluda la Miss María y espero que se encuentren muy bien en cada uno de sus hogares. El día de hoy vamos a empezar la clase, pero antes vamos a cantar una canción. Hola, hola amigos, ¿cómo están? ¿Bien? Hola, hola a todos, ahora vamos a cantar con Miss Rosy, ahora vamos a cantar. Hola, hola amigos, ¿cómo están? Hola, hola a todos, ahora vamos a cantar con Miss Rosy, ahora vamos a cantar. Cantamos, escuchen la canción, ahí viene, 1, 2 y 3. Buenos días amigos, ¿cómo están? Muy bien, este es un saludo de amistad. ¡Qué bien! Haremos lo posible para ser buenos amigos. Buenos días amigos, ¿cómo están? Muy bien. Amiguitos, el día de hoy vamos a reconocer con qué sonido empieza cada imagen de la vocal A, que luego les voy a mostrar. Pero antes vamos a recordar, a ver, ¿qué vocal era esta? A mayúscula y A minúscula. Esta, E, vocal E mayúscula y minúscula. Y por aquí tenemos la vocal I mayúscula y minúscula. Y aquí la vocal O mayúscula y minúscula. Y aquí la vocal U mayúscula y minúscula. Muy bien, ustedes ya conocen las vocales, pero ustedes van a ir reconociendo uno a uno cada vez más. A ver, amiguitos, en sus pantallas pueden observar, dice, vamos a aprender las palabras que inician con la vocal A mayúscula, ¿ya? A ver, ¿qué imágenes utilizan la vocal A mayúscula en sus palabras? Aquí tenemos agua, ¿verdad? Aquí tenemos la imagen del agua y aquí está escrito la palabra agua. Tenemos la A mayúscula y la A minúscula, ¿verdad? Entonces aquí se encuentra la A. Muy bien, amiguitos. Seguimos. Aquí tenemos la imagen de una almeja. Acá dice almeja. Aquí encontramos la vocal A mayúscula y A minúscula, ¿verdad? Muy bien, amiguitos. Seguimos. La palabra amor, y aquí tenemos el corazón como una imagen del sentimiento del amor, ¿verdad? ¿Dónde se encontrará la A? ¿Será esta la A? Esta no, ¿verdad? Luego la conoceremos. ¿La vocal A se encuentra aquí? Sí, aquí se encuentra la vocal A. Muy bien, amiguitos. Seguimos. ¿Qué imagen ven aquí? Árbol, muy bien. Y aquí se encuentra la palabra árbol. ¿Será esta la A? Esta. No, ¿verdad? ¿Y esta? Sí, aquí se encuentra la vocal A. Muy bien, amiguitos. Una más. Azul, dice. Este es un lápiz de color azul. Y como es azul, empezamos a escribir aquí la palabra azul. ¿Será esta la vocal A? No, no. Y esta tampoco. ¿Será esta? Sí, esta es la vocal A, ¿verdad? La encerramos. Muy bien. Muy bien, amiguitos. Vamos a continuar y aquí vamos a observar lo que es la A minúscula. ¿Qué imágenes y qué palabras obtienen la A minúscula? Ambulancia. Ambulancia. ¿Cuántas A hay en la palabra ambulancia? 1, 2, 3. Muy bien, hay 3 A en la palabra ambulancia. A, abeja. Abeja. ¿Cuántas A hay en la palabra abeja? 1 y 2. Muy bien, hay 2 A en la palabra abeja. A, araña. Araña. ¿Cuántas A hay en la palabra araña? 1, 2, 3. Muy bien, hay 3 A en la palabra araña. A, árbol. Árbol. ¿Cuántas A hay en la palabra árbol? 1. Muy bien, hay una A en la palabra árbol. A, avión. Avión.
Anillo. Anillo. ¿Cuántas A hay en la palabra anillo? 1. Muy bien. Hay una A en la palabra anillo. A. Ambulancia. Ambulancia. A. A. Avión. Avión. A. Árbol. Árbol. A. Abeja. Abeja. A. A. Anillo. Anillo. Muy bien, amiguitos, ya hemos podido observar en el video todas las palabras y las imágenes, ¿no? De las palabras que empiezan con la vocal A. Como por ejemplo acá A, abeja, A, araña y A, árbol, ¿verdad? ¿Qué van a hacer en casita? Su mamita les va a preparar una cajita, la va a forrar bonito y le va a echar adentro harina. Y le van a hacer así, toda la cajita lo van a mover. Y aquí van a practicar escribiendo la vocal A mayúscula, ¿verdad? A, así. ¿Pueden observar? Muy bien. Y si no me salió bien, no importa. Vuelvo a practicar. Y también puedo practicar escribiendo la A minúscula, ¿verdad? Ahí está. Perfecto. Eso lo va a hacer mamita. Ya, amiguitos, ahora yo les voy a explicar qué tareitas van a realizar en casita. Van a coger su tareita del libro de la página 91. Dice, Mía colecciona estampitas de animales. Mía, mi amiguita que está aquí, colecciona estampitas de animales. Aquí tenemos una ave. Aquí dice ave, araña, avestruz. Pero aquí la araña se ve bonito de color, pero aquí no tiene color. ¿Por qué? ¿Qué vamos a hacer ahí, amiguitos? Dice, vamos a buscar en nuestro libro, en la parte de atrás del libro, atrás del libro. Vamos a retirar, dice, lo que son las dos palabras que inician con la vocal A. Las dos imágenes, por ejemplo, ave y avestruz. Estas dos las voy a recortar y se lo voy a dar a mi pequeño para que mi pequeño lo pueda pegar. ¿Dónde corresponde, ¿verdad, amiguito? Y dice, nombra a los animales. Vamos a nombrar ave, araña, avestruz. Con una X marca la vocal A con la que inicia el nombre. Ya voy a agarrar mi plumón, mi lápiz y voy a marcar con una X. A ver, acerca por favor la A. Aquí en araña, ¿cuántas A hay? 1, 2, 3. Entonces las 3 la voy a marcar con mi plumón. En la palabra avestruz, ¿cuántas A habrá? Identifico una, ¿verdad? Y la marco. Muy bien, amiguito. Luego, mis amores, van a agarrar su libro de trazo, este librito de acá que todos tienen en casa que dice trazos y dibujos. Y se van a ir a esta página de aquí, a la página número 77. Observan, en esta página dice, ¿qué voy a hacer? Voy a retirar el sticker de la página 2. Igualito, aquí tengo la vocal A. Voy a repasar, ¿verdad? Dice la flechita, subo y bajo y cierro aquí con una línea, ¿verdad? Subo, bajo y cierro. Aquí, desde donde indica la flechita, la A minúscula. Voy la vuelta y subo y bajo, ¿verdad? Voy a subir y bajar con mi lápiz hasta terminar de delinear toda la vocal A que encuentro. Luego dice, voy a buscar mi sticker de la página 5.2. Voy a ir acá y voy a buscar mi sticker. Y acá está. La página S2 había sido mi tono 5S. Y voy a sacar, dice, de la página 77 la arañita. Lo retiro, es un sticker. Se retira y esta araña la pego en mi hoja de trabajo, ¿verdad? Araña. ¿Qué más voy a hacer? Primero voy a repasar con mi dedo, con mi dedito, ¿ya? Siguiendo la flechita. Antes del lápiz es el dedito. Después con el lápiz. Y finalmente dice la vocal A con crayolas, dice. Ya. Repasa la vocal A con crayola. Después de mi lápiz agarro mi crayola.
Otra vez, repaso. Y luego dice, moldea plastilina y colócalos en las vocales. Después que he hecho con mi crayola, voy a agarrar plastilina y con plastilina lo voy a llenar todito, ¿ya? Toditito, ¿ya, mis amores? Muy bien, mis queridos tesoros. El día de mañana los vuelvo a esperar para poder seguir aprendiendo quizás ya otra vocal. Un beso y un abrazo para todos ustedes. Cuídense. Chao, mis niños.